Ca a relmi nu cu midang nu tampi nakin an khuaruah khawhnak a kau deuh. Ca a relmi nu cu lenglei muisam dawhnak in lungthin dawhnak a ngeimi an si. Ca a relmi nu cu midang nih hmuh khawh lomi theihhngalh khawhnak a ngeimi an si fawn. Ca a relmi nu cu mi kong ceihnak caan an ngeih a tlawm i a ṭha lomi khuaruahnak kha a hrial khomi an si. Ca a relmi nu cu a rianṭuannak ah a hmaan le hmaan lo, a ṭha le ṭhalo fiang tein a thleidang khomi nu a si fawn. Ca a relmi nu cu a muisam ai dawh lo zongah a lungthin put a ṭhat caah midang duhdawtnak le tlaihchannak a tongmi nu a si. Ca a relmi nu cu mi pakhat i a man ngeihnak kha a hngalh khawh i mi ṭihzah le mi cawisan a thiammi a si fawn. Ca a relmi nu cu ca nih a chambaunak a hngalhter i thil thar cawn duhnak a ngei. Ca nih amah sunlawih zia a hngalhter i mah le mah bochannak a ngeihter fawn. Ca a relmi nu cu hmailei caah khuatuaktan khawhnak fimnak a ngei i a lung a sau, tinhmi ṭha a ngei i ruahchannak he a nung peng. Cucaah zei bantuk harnak hmanh nih khan a nun kha fawi tein a buaiter kho ti lo. Cucaah Laipa ca a relmi nu kha na nunlam khualtlawngṭi dingah rak i thim ko hna. Ca a relmi nu cu mi puitling an si i midaidam an si fawn. Zei thil paoh kha lungthin dai tein i chiah i biakhiahnak a tuah pengmi an si. Cauk ṭha nih a pekmi fimnak nih khan a thluak khuaruah khawhnak kha thazaang a pek i a dawtmi valpa ai thim tik zongah an thinlung duhnak kha an thluak nih a uk khawh caah i palhnak a tlawmter deuh. Cauk le carel a tlaihchanmi nu cu an thinlung a nem, mi an theithiam i midang caah an thlum al fawn. Cauk ṭha bantukin mi thinlung an lak khawh tuk. Cun an hmurka chuakmi bia hna cu vawleicung minthang biaroling bantukin man an ngei dih fawn. Cauk a duh i carel a huammi nu kha na nunchung na dawtmi na nupi dingah rak i thim ko. A man khiah khawh lomi cauk ṭha bantukin man a ngei i a sunglawimi nu a si. Lam hmaan lo na pial sual caan ah khan lam dik le lam hmaan a hmuhsak khawh lai. Ca a relmi nu cu nun hi zeidah a si kha fiang tein a hngalh i nundan a thiam caah amah thawngin na sining zong ai thleng kho i na nunlam a tluang kho deuh lai. Ca a relmi nu nih cun chungkhar kha zeitin ka zohkhenh lai ti zong kha fiang tein a hngalh khawh caah chungkhar ah nuamhnak le daihnak a tlunter khawh. Atu kan chan ah carel a huammi nu hi an har ngaingai ko cang. Cucaah carel a huammi nu na ton ahcun rak thlah bak hlah. Mi vanṭha na sinak kha hman thiam rak i tim ko. Lainu, ca tampi in rel hna u sih. Zei bantuk ca paoh rel si loin cauk ṭhami i thim thiam a herh ve. Cauk ṭha nih mi a sersiam bantukin cauk chia nih ziaza a hrawh ve kha rak philh hrim hlah. Lainu, kan lenglei muisam kan ṭamh bantukin chunglei kan thinlung kha cauk ṭha relnak in rak ṭamh ve cang hna u sih. Hi bantukin an ṭhathnem dingmi bia theih ngeih na duh ahcun ka page hi like le follow rak tuah dingin kan sawm hna. Cun na siaherhmi an um ahcun na hawi kha rak share ve dingin kan nawl ṭhan hna. Ka video a dongh tiang a ka zohpiakmi nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.